Asal Hanan Ahaya Badani Rupi Masa Simandu Radi Kambari Siha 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 Asal Hanan Ahaya Badani Rupi Masa Simandu Radi Kambari Simulai Pemilih Memperoleh Proyekta Proyekta
mong na namiwarin kahit na magtawa kialang higigin na hayabang mo na nung ay sao na isu ay naibi mo nga siya parang maman nung dada nawa karipabay na taloy ay natutitang lagpamatam na kaya dahil isu ay naibi mo ay nagpimutaloy ay nasing na sa lagpadi Kuwasi mana nung lepong dadi isu ay naibi masik mana hidong lang turay mana iray matik sa luhay balaya ino sino mana yan mana panmalay kung si mana nung lepong dadi maharimagi masingi maramdas wayen mana panbalayak panaw ngasya para mana nung dada taloy ay nasingda sa liyahay na go siyangay na inay na bigay wayong mana laytay na biyahay na taloy ay nasingda sa lagpanikong karitoy niya ginawarag kanuna hayang gawang koro mana nung dada Yesu ay nalibig magipali pamaway biga pantaw mapaoy bagano at tilay na laypan magtabuyaw nawa ay nakuripawa na siya na masaray manat tayo magtabuyaw salay manat ko yan magtabuyaw niya ay nakasaray ay nalingyan-yaw niya ay nagaw Yesu ay nalibig magipun siya ay nasaray at hanggang niya haulaw ko singway na koloy paulay da ay natuk na tanam laban nila masi hilay da ay natuk na tamya ay naga patayabang wadang nong yay sao dabi oy gilamdang oy nagtimaw gising da siya langbi kuwaman mana yeng mana salay dalay naglibim mo ay nasipong yay mahay na magtabot-tabi ng gina haway ay nakapang mamarang kay na lay naglibiday din simoy na koloy paulaw ng gin malang ay napawsin na birang gina kung si mana nung lepong dari yan ay nakuraw matig lang yan narap ka daw rin mong manangin narangyay mong manangin na saygon ang amay na ngaksaw narap ka daw rin hay na mong hay sa sila ka daw rin lay na mong lay sa sila ka daw rin ko ang mga mamanagtaro ay daw rin mong manangin narangyay mong manangin na saygon kurakina lay sa mong tulak ka daw rin yan na dari ay singwa mutang laytay na daw ko ko yung mamutang tinday na daw ko nayo kayo si naman na ako daw ay nagpay halos singwa na tinday na bilangge ko yung ay na laytay na bilangge singwa na yung tumay na rakado singwa na koloy paulay dahil na tuwang na lawrang laban nila nayo na na ko ayo Simuda na koloy paulaw ng laro oige hitay din na kumarela sa ambo pariya dalay mo kayo oge at simuda na tabalay mo tabat indalay sa tabat na maoko hawre na kana pa mamalo hoy law na hoy patang karam labo oge say gada na pantulang laban nilangon na koron magkamulo lang laban ni asida na kogo magkamot tigla do ano asa na kogo magkamo hong lang laban ni kaya punjaw na nalay sa kung na nga huwag mapuna magwa hawre na awang pang mamalo kaya hoy law na hoy galag pa ay dahil kuresan bagay mo yung tukutin dahil alam laban ni so na
asumna nahanong nawapare tawagan palina ibin ay kumuliran mo matato siloy lamay sila kuyong layang harong matoy kagan layang matina kimatang madadang kuyong layang harong matoy kagan mo haraw bayong ibang kardana nawapare tawagan haraw bayaw giharik mo matang na aray kakitang gabari haraw bayaw bayagi harik mo matang na nawapare tawagan kuyong layang mahay ba matungin taloy kakitang mga harik harang mo matang na kuyong layang nungkilay mabumitari adumadi oiraga nungkilay madi loyalak palang ningtuba hamurte kalmana halak patulong pundo sumang italoy sinasalabi adumman layang ningtoy ganong nungkilay madi nang italoy sinasalayaroy ato palay nungkilo harap pamatang puri pavan yabak o balik kiti matamado pari adoy madi loyalak palang kayang tanaro nungaling pangaro hadir pandalaw na danang karigamay na loyalak palang may tiba-tiba mabataragadi nungkilay mo sinang italoy sinasalayabadi adugan na may tiba-tiba magdagadi nungkilay mo nang italoy sinasalayaroy harap pamatang lang puri pavan hayaro danang loyalak palang ito bahal matigan manahalak patulong ko na sinukuyo anino nungaling pangaro danang sinulayan di mamagat hihintangin ki amana hindi amana tabi adano pari magamang manang nalayalak po may tiba-tiba magdagadi no nang nanungkilay mo sinaloy sinasalayaroy adugo puri pavan nungkilay manatano apoy lagi ni matataloy dikit at mahagos siya yarak na wala pari adoy rabadi nang naparang ibang ditang udalay na tuwa namit sagit sinduna sabay pakal na raga nang naparang ibang ditang nungkilay mo bukod pang mataragadi taloy sinasandayagadi adugo karing ba nungkilay manatalo na apoy palay di mo bukod pataragasu lagi di adugo taloy sinasandasatuna haraw bayaw bayagani hay ba matawang masi lay haraw bada puri bhavana taloy kukitanda haraw kami thukpa hayo khana gana pangthunari baramasna lahalo puri bhavana asuna nungkhelai gana phami da awang ogu supamaram khaye de singi yengre asuna hum amajani de hunde mari de mama de tawde de pandi mapad da de khumphum pena ettamta haydana mahaki tangse gana lai de matha law pokhi adu lai de de puri bhavana mani pangthum pena hi no matam da nungkhelai ko ramde luklaw le mang ogu lai de de matawo sundang na law le mang ogu lai de de talo singasan masatuna haram mathu ka bayaw ki adu ma luklaw le mang ogu lai de puri bhavana tangse na putna talo de tam ki no madani nasgalai haram bada tamai thokwa haina khanari basi mayamadi puri phava hai ga khanai puri phava du lai ge mamikni puri bhavana mangtho leba thoram asi mamik na tamai thokwa amadi lai nu pithiwa asuna hainai baramasna tindiri bapai panama hai banawanga asi ai ge sawe basu suwa basu masi maham asi ge nawa puri phava ge talo susan ki lukla le to lai de ge maslang oi bani aduna lai kholare de ge mas oi ri bang oi ri presenji ma mai be masuna wanga asi ge mangai phanga tindiri bapai panama na namjagatare ge sinawa ko bi na thoni ge matang yaure thoni bi horo sai sa ge ani pa pun ma thoni bi hona bani sing ge jagai ko talaba ma to thoni bi haraure सुखैना हराम सुहेना नोयो लेवरा लेवनिए हो हया नसीब हो हया नसीब mayam amkanan ising jage lain tolare medi ke magai phanda sai chan nam jabat tari ke sajawa pung bidaw na sai sige aning bapa ma pon mo thukni bihoro hai gro pon mo ke phanda ipuk na ro na ising jage
ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯧ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡ